Magari can, tudial can, pal gui tuɔny gui na waŋdu, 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 bi ka̱y nup. Num duŋ na nyaŋ guiri jɔl ɔ. Cɛ thum thum yɛ ruɛy Kuɔth. Ruɛy Kuɔth mä di̱i̱t mä ŋul gaat ruɛy. Yio̱o̱k gaat bia tek yɛn diaal. Bɛ jueydun lɔaanä baar Kuɔr. Bɛ loc ja̱a̱ŋ anɛ. Nya kɔŋ nya ma cieŋ. Nya kɔŋ nya wä jɔr wä. Te gur ɣɔk ja̱a̱ŋ ŋa̱c cieŋ cuɔ. Te gur duaay yieth rɛw. Tɛkɛ dhɔl ti la wiak kä Bɛntiu di te wiak mɛ. Gat mi lueek däman tut dɛl can ni palɛ guic tuɔny. Cɛ nhɔk ɣöö ben nuŋ kɛɛl kɛ rɔ ben bɛ lueek ni nuäärä ɛn walɛ ɛn ɣöö nuäärä. Derɛ gɔaa ɛn ɣöö diɛn ɛ guic tuɔny diɛn ɛ päl ni wiɛk kɛ nɔmɔ ya lar ɛ gat ɛmɔ. Kɛ ɣöö nup duŋ ni nyaŋ gui̱i̱r jɔaa bɛ kac wandun. Täämɛ tin la̱t kɛ gaat kɔn tin te kɛɛl kɛ government bikɛ kac wandan mi wanɛ ɣöö guic ni kɛ tuɔny. Min ba bɛ la̱r yɛ kɛ run waŋ kä Nuäär mal mi gɔaa walɛ malɛ naath. Nuäärä malɛ mi gɔaa cɛ ner kɛ ciör gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth in gɔaa rɛy rɔɔdɛ. Ɣän dämuɔr ni Stephen Pɔk ruac kɛ yɛ Kartum kɛ run waŋ kɛ thaap bärɔw ɛn walɛ. Ɛ cäŋ jiath wi̱i̱ bärɔw kɛ pay wäl kɛl. Ruɔ̱n 2025. Bia ben yɛn nɛ kɔ bar rɔ ba liɛŋ riet ciɛŋ ɛ tëë kɛ nath kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ. Ɣän cä bi jäny kɛ ɣöö nɛ cä la bakä run waŋɛ tɛkɛ nyin kä ti la̱tdä ti bä lɛ wä la̱t ni kɛ nɛ walɛ kɛ cäŋ däär kä kɛ thiaŋ nɛ walɛ. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ŋ bikɛ lɛ wä ciöw ni nɛ yɛ ji̱ Western world in kuɛ la bakä kɛ. Ɛmɛ ba bɛ lɛ ni jɛ kä attention dan kɔn Nuäärä da̱ŋ ŋuan diaal. Min ba bɛ la̱th kä attention dan kɔn Nuäärä da̱ŋ ŋuan diaal. Gaat naath mi te mi loc rɔɔdɛ rɛydun la gɔaa ni wä bial mier. Gaat kɔn ti dämɛ ya kä näk mëë ya kɔn näk kɛ tetdiɛn näk kɛ 2013. La nyuthɛ jɛ kɔn ɛn päliaŋ la̱r kɛ wur jiäŋ ɛ wä duundiɛn. Rim gan kɔn ti ci li̱w nyuɔ̱th kɛ jɛ kɔn lakin banɛ kulɛ bɛ yäp kɔn in ta̱nɛ thi̱n in täämɛ. Ci rɛw tuɔɔk ɛn te ri pa̱nyɛ. Kä tɛ ti tuɔɔk nhiam bä kɛrɛ moc ni kɛ ta̱a̱ bawu lakin nyin ji̱ nuɔɔp kuakɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r muɔcɛ kɛ ta̱a̱ bawu guɛcɛ la̱t in la̱t min la̱t kɛn kɛ kiɛ wäŋ wëë kɛ kɛ. Ɛn pay yɛ wäk kamä pay bärɔw kɛnɛ pay bädäk. Tɛkɛ ti̱mɛ ya kuany mi ci jiɛɛn. Mä wäth ji̱ Bentiɛw wiɛkɛ moc muk laay kɛ duŋ thol mäcnä tëë ya yuɔr piny ba mäc thol. Ci na jiɛn gua̱a̱k ëë ca jay mëë wa dee thol mäcnä dee wä tuɔɔk thi̱n dhɔr yual ma yɔm. Yi tim jiɛɛn te nɛy diaal thi̱n te nathkun puɔ̱cnä thi̱n kɛ wal wala il wecdɛ ni riɛk bim kɛ nɛy diaal yikɛ jiɛɛn. Ci bul rɔ jiay nhial kɛn diaal cikɛ wä jiɛɛn ni kuay ni ruäth Nyimbɔl ni ruäth Bum ni ruäth Kɛɛy. Wa mɔ nööŋ kɛ gaat kɔn wa yɛ liŋ. Cäŋ ɛ cup kɛn cäŋ ëë. Cuɔm a yɔm wɛ moc a tɛk cäŋ ëë ja̱a̱ŋ. Wä nanä kɛ wä ɣɔk pɛy. Ɛ cäŋ ëë cup kɛ kɛn ga̱rä rɛy ma yɔam. Wä na pɛny cäŋ ëë. Asma kalami dɛ ɛn nɛmɛ ciɛ political. Kɛ ti cä la̱th ni kɛ rɛy dhɔaaran kä gaat kɔn tin te lätdä kɛɛl kɛ government. Mä la bäkɛ kä kɔn ɛŋu bi na li̱wä. Kä ra käth kɛl. Jiɛn ta̱a̱ ba dɛɛŋ jɛn wëë malä kä wä la yɛl wecdɛ yuɛr ri̱t kɛ rɛy buɔrɛ mɔ kɛn li̱w cuɛ jiɛn yuɛ wä guɛcnɛ yɛ lɛɛr kɔn diaal. Cuɛ pen mɔ cop ɛn ni ɣöö derɛ cop kä wä la yɛl wecdɛ mɔ. Cuɔ kɔn ɛn nɛy ti jɛ naŋ ŋuan nyuɔ̱ɔ̱n. Ti wat tɔ ciaar wä puth wä päth kɛ bur rɛy ria̱a̱c cukɛ li̱w nɛy tɔ ɛn ben däm ɛn wëë kɛ däm ɛn wëë kɛ jɛ rɛy dhɔaaran ɔ. Jɛn ɛ ci rɔɔdɛ nyɔk tuɔɔk kɛ yum 15 pan. Kä wali ni Dɔktoria Gai Kodiaŋ. Mä la ruac nɛy diaal thi̱n kä social media ɣaar ɛn jɔk wun ɛmɔ la lia̱a̱ jɛ jɛn a nɛy ta̱a̱ thi̱n. Pemɛ wëë ba i̱ buur ɔ tɛ nɛy ti ca rɔ rial läkä tɛ division mɛ a la̱th ɛn wanɔ. Mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bi lɔ wa tɛk mɛ kuɛɛlɛ dee la̱th ji̱th ni kun yɛn Nuäärä ciɛ liŋ bar ni jɛn ji̱th. Cu bɛ riɛk ga̱a̱c pan. Kä yum 15 kä Kuba. Ca kɔn näk nɛy da̱ŋ bäkɛl ti canɛ bi nyɔk jiäk ro̱l Nuäärä. Tɛ mi nyuuth jɛ kɔn ɛn ɣöö kä ŋa̱a̱t kɔn tɔ lät kɛɛl kɛ government ca kɔn lo̱k kɔn in kulɛ li̱w kɛ kɔn te retidiɛn. Ɛ jɛn ɣöö ca kɔn lo̱k kɛn. Ca̱a̱p ti na̱k kɛn kɔn ɛ government tekɛ te retidiɛn. Kɔc wec yɛ kual wec jäl kɛ naath kɛ ruac yɛ wec kɔc yɛ wec kɔc jɛn ku la wanädiɛn nuäärä. Cɛ kɔc ɛn wec ɔ tädi ɛn wec ɛ cɛ kɔc. Mi la bä kɛ dhɔran ciɛ kɛ ɣän kä ruacdɛ ɣän ɛ ɣän ɛ pɛl mi la ba bä käm ni kɔn piny ɛ kɛn. Ba kɔn kulɛ näk ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn la ji̱ tɛɛran kɔn ji̱ tɛɛran ciɛ mat kɛl kɛ kɛ. Mi la jiɛc gat dhɔran bɛ rɛy dhɔran kä banɛ tɛɛr riɛk. Ka derɛ gɔaa ɣän ɣöö denɛ käth kuany denɛ lɛ guic ɛn ɣöö leŋu la bä kɛ käm. Kä denɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth nyuuthɛ kɔn thuɔ̱k, nyuuthɛ kɔn ɣöö kɛn tin tuɔɔk rɛy dhɔran lät kɛ gat kɔn in tin kuanɛ lɛ cɔl ɛ kua̱r täämɛ tɔ la ŋa̱thnɛ kɔn diaal mi yiëë cop rɛydan ba kɔn bɛ da̱a̱k. Nɛy tëë tɔ̱ ma cɛ dee di̱i̱n tëë lo̱k kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö ɛ nɛy ɛ tɔ̱ mi wäkɛ wä bɛ rɛydan ba kɔn da̱a̱k. Ɛ kɛl ɛn ɛmɛ ci jɔɔc ɛn täämɛ mɛ. Kä guiy dee ca dee cakɛ lat ga̱r kɛ kɔn can rɔ dee ca ga̱ŋ mi wä ŋa̱a̱n wä ben kä kɔn ba kɔn bɛ da̱a̱k. Ɛ kɛ te jɔ̱ɔ̱r. Ko̱r riɛkdiɛn kɛnɛ kɔn tin ci wä thɔ̱ŋ mi bɛ bɛ näk ni kɔn kɔn i̱ ti kuanɛ kɛ la ala̱w ɛ kɛ bäk rɛydan kɛ gaat kɔn di bɛ bɛ näk ni kɔn riɛkdiɛn. Bɛ kɔn bɛ näk. Amuru ti dee la ruac ni ram kɛl thi̱n den ruac kɔn diaal lɛ kɛ yɛn kua̱r bɔw ni tëë kɔn i̱ tia̱a̱ŋ wä tëë nɛɛn yɛ cuŋ ɛ pan kueer kä bi na li̱w jɔwdun. Gat lam inan mi ya lath mëë da̱rɛ in wärä gat yɛr mi la tɛ puɔth gat ci na la li̱w. Ɛ run mɔ kiɛɛr kɛnɛ bi̱i̱ yɔ mɔ kiɛɛr kɛnɛ jiɛn bi̱i̱ yɔ la nɛɛn yɛ gua̱r mëë dan. Bi wä kɛn li̱w bɛ te mal. Bɛ te mal bi nɛy diaal bi pa̱nykiɛn puɔl bi na diaal lɔcdiɛn tɛɛth la tɛ ram go̱r ma ca kel kɛ raan la tɛ ram lɛl ŋu. Lam mi gɔaa mi lar kɛ kɛ ŋuɔ̱t ti gɔw ti na dhi̱i̱pnä ci tɔ̱ kɛ lam ni ti ti gɔany kɛ naath kä ti. Ɛ can bi bi̱i̱ kulɛ jiɛ mi kir na gɔany kɛ kir na lar jɔ̱ɔ̱r mi kɛ ji̱n ɛ gua̱n luɔm ca i̱ mal kuany. Ɛn ɛn jɛ nɛmɛ la li̱w kɛ naath kä ti ca lam lathɛ. Lam ɛn an ɛn rɛy köör mi ca mar muɔ̱t ɛ nɛy ti wä mur mi ca naŋ kɛ nɛy tɔ te lam rɛydiɛn tɔ bikɛ ben puɔl kɛ kɛn diaal cäŋ ni ram li̱w thi̱n. Kä rëëk kɛ jɛn ɛ ko̱r. Ca tuɔɔk ni jɛn ɛ ko̱r ciɛ min kua̱c lɛ nɛn dhɔran täämɛ ca lat mäni kua̱r bɔw ni ɛ na nyieny. Kua̱r bɔw ni kɛ ji̱ malä mi ca di̱l ni ŋɛɛny thi̱n ɛnɔmɔ bikɛ mat kɛ kɛ mäni Kuoth. Ɛ jɛn lia̱a̱ nɔmɔ te ni jɛn thok duëël lanɔ. Nɛ kɔn kä Gambɛlɛ ɛ cɛy kɛ ni bɛl ɛ bärä kɛ jiɔm waak ɛmɛ cɛy kɛ kä kɛɛl kɛ bɛl täämɛ kɛnɛ cɛy kɛ kɛɛl kɛ bɛl. Kä nɛ kɔn tin jiök kɔn tɔ̱ kɛ mal mi lar kɛ kɛ lɛbiɛn mɛ ca mär Kuoth pek thokdiɛn ɛ wanɛ. Kɛ wakä yuɔr ga̱ra̱rɛ kuääriɛn mɛ puɔr pit mi te ni cɛy-tan puɔ̱nydɛ bɛ kä wä jiö lɛl ɛmɛnɛ kä ba lath lätdɛ kɛn. Kɛ dhɔran mɛ gɔaa täämɛ kɛ nɛy tin kɔn in te ro̱o̱l Gambɛlɛ. Denɛ tëkdiɛn denɛ moc thääk. Denɛ i̱ di go̱rkɛ ben kä South Sudan kɛ kɛn tekɛ la̱t diaal dee kɔn bɛ lät kɛ kɛn. Kɛ ŋa̱t te gɔ̱a̱r te kulɛ li̱w lɔɔrä yɛ mɛ yakä bar cäŋ ëë kɛnɛ tɔ̱ yɛ rɛy duël wal. Kä wäkɛ kä ca̱a̱tdɛ tia̱a̱ni mi dee pa̱th ni kɛn kɛ ɣöö dee kɔn bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ diöör yɛŋä bemä. Ci yom tia̱a̱ndiɛn pa̱k dädiɛn cikɛ bi nyuur ɛn do̱r nɛmɛ bikɛ lɛ wä nyuur ɛ do̱rdiɛn ma benä. Cɛ duɔ̱th ɛn thɛn ɛmɛ cɛ wä lɔɔrä ɛn te ri pa̱ny. Mi lar Kuoth ɛ tikɛ. Tɔ̱tɔ̱diɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee South Sudan dee te mal nɛy ti lo̱k kɛ mal kä nhɔanɛ ɣöö bi bɛ rɛydan. Bäŋni kɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ lia̱a̱. Ɛnɔmɔ guɛy jɛ yɛn ɛ bɛ cuɔ̱ŋ nɛy gaa yɛn gaa raan gaa. I̱ yɛ gua̱a̱m mi a jäl ɛ kɛn mi a rɛɛr kɛ pa̱a̱tkiɛn thilɛ mal te lia̱a̱ thi̱n. Thiathin kɔn mëë yi wä Bäntiw, Bäntiw yɛ thi mal. Cu li̱w ni naath rɛydɛ. Kɛn tɔ̱n ca ni nyɔk ɛ ben kööbä, kööbä bi rɛn däär ɛmɛ kɛn li̱w cäŋ ni duɔ̱ɔ̱r la liɛŋ ni nɛ jäpä ni kɛn la bäk ba gaat da̱rɛ wä bɛ pɛy mɔ duundiɛn ni mëë ni kä gua̱n gua̱n dɔk ni kiɛn. Ci mɔm pay tuɔɔk ɛ jɛn dhɔman köör mɛ. Täämɛ ni mëë ci Garga̱a̱ cop thi̱n riɛm ɔn ci lo̱nyɔ. Min ba bɛ ti̱i̱m ni jɛ yɛ jɛn ɣöö bia ɛ moc ta̱a̱ ba wä kɛɛl kɛ rɔ̱ kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ cia yɛ bi läth lätdä mɛ ruac ɛmɛ tet ba yɛr mɛ ruac ni ŋän baaŋ latdä ni ti kuecä. Lakin kɛ ti yɛ nɛn bëë thok duëël lan ti nɛɛn. Ɣän thilɛ jɛ thi̱k, thilɛ jɛ lɛ thi̱k kɛ ɣöö diɛn ɛ gaat kɔn diɛn ɛ kɛ lor diɛn ɛ duth thi̱n diɛn ɛ ŋu lɛl thi̱n yɛn a dee mɛ luee cuɔn ɛ kɛ lor. Duundɛ ɣöö luɔ̱ɔ̱r yɛn, luɔ̱ɔ̱r yɛn luɔ̱ɔ̱r nɛ kä den ɛ kɛ lor kɛ lɔc kɛl. Kɛ den ɛ kuankiɛn ŋän ɛ thaap buɔ̱nynikiɛn kɛ yio̱o̱kiɛn den ɛ kɛ lo̱. Kä gua̱n tɛɛr mi na̱n ni kɛ jɛ ci min te lɔcdɛ kiɛ waŋdɛ ciɛ ŋäc la gɔaa ni wä bi rɔ tiɛɛc kɛ jɛ dee bä rɛydan dee thɔakiɛn bɛ lar ca̱a̱r dee bɛ lar ca̱a̱r ɛ kɛn. Wä wä thuɔ̱k dee däk a loc jɔw. Kä canɛ nhɔk wi̱i̱ nuäärä ni ɛn a cikɛ cuɔp rɛy dhɔaaran ɛn te bi yɛ kɛ Garga̱a̱c guɛyɛ ɛn commissionary. Min te wanɛ mɔ bɛ gɔn kɛɛl kɛ rɔ cɛ dee mɛ duɔth köön ɛn separation ɛn ɛ anɛ pan ciɛ ɣac ɣöö ni te thi̱n yɛn ɣac ɣöö ka ɛ ba. Thilɛ ɣac ɣöö mɛ ca ba. Te nɛ ɣac ji̱ thi̱n kä raan mɛ bɛ kä ji̱. Bi rɔ nyäl kɛ nyäl dhɔaaru a wäl. Bi nyälɛ mi nyälɛ ni rɔ bi kulɛ ca nyɔm mat. Ni kä Thudan ɛn wanɛ mi wakɔ duɔl tin la duɔl kɔ kɛɛl kɛ Thudan ɛn wanɛ. Kɔc wee walay wä bär kɛ wee ŋäc jiɛ ci rɔ mat kä kɛ ji̱ dhɔaar. Bi kulɛ ca ni wee aleluya. Nyääl rɔ kɛ nyääl ɛn nyääl nɛy tɔ nyääl jɛn rɔ̱diɛn bi rɔ nyääl kɛ. Kööbä mi ŋot ɛ tet ɛ ɣac ɣöö cärkɛ mëëdan tet tet ɛ mëëdan dee rɔ nyääl kɛ nyääl ɣac ɣöö ɣac ɣöö bi ba. Dee yɛ kulɛ cakɛ la da̱a̱ thial ɛ wa yiëë kɛ ɣöö kɛn party ni da̱ŋ rɛw ɛn ti lät kä Junub. Cäŋ ni gua̱ŋdä ka yɛ nɛn guɛyɛ guɛyɛ nɛn a pan wä wä guɛyɛ ɣɛ. Cuɔp bɛ nɛn ni ɛn duɔl ëëdan ëë duɔl kɛ wut ya cɔl ɛ gat ɛmɛ tuɔɔk mëë duɔl kɛ kuëth nyan lɛ̈ɛ̈u kɛ naath. Ɛn jɛn ɛ cuɔ ŋa̱c yuɛ yiëë te ɛ dep ɣac ɣöö mi te lɔcdɛ cuɛ ɛn jɔk ɛmɛ kɛn li̱w thilɛ mɛ cä nɛn thi̱n. Ba bɛ la̱th ni tɛn cin ɛmɛ kiɛ ŋäc ɛmɛ ba bɛ jiöni yɛ yɛn nuäärä muɔc yɛ riɛth thiök kiöör kɛɛl kä kiɛ yɛn dee del nuäärä diaal. Bia guɛc nɛ jɛ nɛmɛ ɛn ɣöö tuɔɔkɛ jɛn ɛ tuɔɔknä. Nɛ kɔn mi ciɛ wee bä kɛ rɛydan bi nɛ kɔn li̱w. Siathiin kɔn kɔn palɛn ɛ näk ɛ kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit tɛ tetdiɛn. Tɛ tet kun puɔy, tɛ tet ga̱a̱y, tɛ tet Taban Dɛɛŋ, tɛ tet wut mi ca cɔl lɛ Ŋuɛn Many Tuil, tɛ tet wut mi yual Tut Kɛw Gatluak. Ɛn palɛn ɛ näk kɔn ɛ piny rɛy dhɔaaran te ti panyɛ tɛ tetdiɛn. Kɛ ŋa̱ckɛ pɛl kɔn kɛ kɛ gaat kɔn. Bikɛ wee nuäärä mi wanɛ mɛnɛ kɛ mɛmɛ wanɛ wä lɛlänɛ ba nhɔk kɛn. Palɛndiɛn ni ɛn jɛɛn ɔ jiɛc kɛ wur mi yual Riɛk Ga̱a̱c ko̱ bi jiɛɛn bi wä cop ni rɛy dhɔaaran ɔ. Ɛ ba guic ni jɛ luɔr kɛ jɛ kɛ naath ɛ li̱w jɔw mi ni jäpɛ raŋ ɛ wec. Ken ɔ cɛ loc jɔw ɔ thilɛ mɛ bɛ ka̱m yɛ kɛn ka̱a̱cnä diaal ɛ yɛ bä kuɛn piny pan ɛ wanɛ mäni guut mäni wä ca woc tɛ ti ci wä ben. Jiö ji̱ duëël Kuɔth päth tëë ri warɛga mɛ ben naŋ ben no̱o̱ŋ ni Kiir Mayardit. Thilɛ mɛ lɛy lɛ lat mɛ mɔ duundɛ mɛ derɛ lat ɛ ɣöö nɛ mɛ ɛ duundɛ bä lät kä yɛ. Bä kulɛ naŋ ruac ɛ ciɛ ruac in la ruac kɛ cɛy-tan la jiö na mɛ nhɔk Kuothɛ. Ko̱tɛ ram mi cakɛ jiö mi nhɔk wi̱c jɛ nɛmɛ. Thilɛ talimat kä ca kuany ala kuäär. Kuäär bi nyin ku thɔl ɔ bu. Ala ji̱n. Nyin kä dee ɔ thɔl ɔ bu ala ɣän. Nhiamdɛ kamdɛ kɔn jɛ ko̱ cɛ nhɔk ɣän kuäär dee jiö nyin kä ti ti kä bäk. Ko̱ ba ŋäth ɛnɛ kä ca bi ŋäth ni Kiir. Täämɛ ruac kɛ kua wi̱c jal ɛ bä kɔr wa kɔn nyuɔ̱th ni Kiir ɛ raan ɛmɛ wa kulɛ wä kä Kiir ɛn ɛmɛ bɛ wä no̱ŋ jɛ ɛ bɛ wä dhil kä nen Kiir mi gat kɔn nä kä ba kɔn bɛ buɔth thi̱n ɛ gat. Ar ji̱ wec nuɔ̱ɔ̱rä gat. Ba ciötdɛ bɛ ka̱m kɔn ɛn jɛ ni näk kɔn kɛ Bol Mel ni̱n ti da̱ŋ dhieec ti tëë pay wä. Kä bäk diɛɛrdan bɛ wee bɛ lar ɛn ɛmɛ. Bɛ no̱ŋ nɛ Salva Kiir. Bɛ kulɛ wä lɛl. Salva Kiir mɛ lo̱k kɔn mɛ lo̱k ɣöö bi wei te mal kɛ ɣöö bi Nuääri kulɛ li̱w. Bikɛ nyieny kä UNMISS nä, bikɛ nyieny an a wɛɛr. Gua̱n diaal tin li̱w Nuääri thi̱n. Ɛ cak Salva Kiir mi lo̱k ɛn ɣöö bi wei te thiɔk kiöör mɛ gɔaa. Kä bä gat Nuäärä thok duëëlan bi rɔ bɛ cuŋ rɛydan bi wee warɛga mɛ bɛ no̱ŋ nɛ Salva Kiir Mayardit. Kä wä bɛ kulɛ wä ŋa̱c yɛ Nuäärä tɛth lɔcdiɛn nhɔakä ni mi̱eth ɛ kɛn ko̱mä ca kɛ nä ca wä ca kɛ nä ca lo̱k ŋa̱th kɛ rɔ ram moc kɛ mi̱eth. Cu ram ɛ näkä ca lo̱k ɛ kɛn. Bɛ thil ŋuudan, thil lɔaacdan, thil cäpädan. Ba kulɛ wä no̱ŋ jɛ ɛ wä ci lɔcdan tɛɛth ci gatdan ëëdan ëë näk kɔn cɛ wä ni nhiamdan cɛ bä ruac ni nhiamdan yɛ nyin kɛ bä kuɛn ca̱a̱r. Jɛ nɛn kɛ Nuäärä nhɔakä ji̱ kɛn nhɔakä jɛ ɛ wä ci kä nä. Ku ram ku kɔn jiöön ɛmɛ bɛ naŋ bɛ no̱ŋ nɛ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit mëë kɔn näk ɛ 2013. Salva Kiir Mayardit mi lo̱w mal kɛn te ti cual ɛ jäpä ni ti mi yuɔw te mal den ɛ cap diɛn ji̱. Kɛ canɛ dee lɛ gaŋ rɔ kärɔ. Dee nɛy dee yol a guiy ni ji̱ kethdiɛn. Ci rɛydan cɛ ɣööŋ cɛ thil ram mi go̱o̱r ram mɔ. Thilɛ ga wäär ti guɛy kɛ ɣöö ciɛ nyar kuay ɛ benä. Thilɛ ji̱ käny ti wan kɛ ɣöö ŋa̱a̱nä ɛ benä. Dee nɛy dee yol guiy ni ji̱ tɛ̈riɛn. Dee ma ca käl rɛydan dee kɛ thuɔ̱k. Cɛ go̱o̱r. Täämɛ kɛ tɔ̱nɛ nath ga̱a̱c ma kuëënä ɣän ɛ wur mi yual ɛ gat kɛ to̱l ciɛ go̱r ɣän ɛ wä bi wä ga̱a̱c wäär. Ma jɛ riɛkdiɛn. Ji̱ bɛ mi näk gaatkiɛn jɔw mi ca nɛn ɛ kɛn. Ti bɛy bɛy gar mi wee guiy kɛ kɛ tin kɔn ɛ lär kɛ kä kɔn. Ɛ gaat kɔn. Kä kɔn tɔ̱n kɛ nɛy tin ku riɛk lɛ te rɛydiɛn ca nɛn ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛmɛ bɛɛkɛ kuɛl nɛn kɔn nɛy ti na̱n ti na̱n ɛ kɛ riɛk. Banɛ wä lɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ rɛɛl banɛ nɛn ɛ ɣöö riɛk ɛ jɛn bi̱i̱m. Kä cualkɛ jɛ ɛ muɔckɛ ni jɛ path dhɔlu ɛ wec kɔc, ɛ wec kɔc bɛ ben bɛ cop ni rɛy nath. Ɛ wec kɔc kä li̱th ni ɛ wec. Ɛ wec kɔc. Ɛ wec kɔc kä wec leth nɛn li̱w ni naath. Cu duël ɛ lɔkä diaal ɛ kä bar pan kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl li̱w kɛ a wiar kɔn lɛ duël ɛ kɛ payam ni. Te ciɛn da̱ŋ ɛ raan te ciɛn ŋa̱a̱n ɛ nɛ rɛw te ciɛn ji̱ gɔaa lɛ riɛk ko̱o̱r dia̱a̱ŋ te ɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ala ɣöö nyuuth ɛ jɛ gɔaa ɣän ɣöö kɛn gaat kɔn ɛ ti banɛ ŋa̱cnä kä kɔn kɛ ɣöö ɛn täämɛ ni tëëkɛ kɛ ɛn wani ɛ jɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Ɛn täämɛ mi thiee naath ti te jɔwdɛ kɛ government cä riɛŋ ŋun mi ciɛ ɣän gaat kɔn diaal kɔn ɛ nɛɛn ɛ tin kualɛ thöŋ ni kɔn ɛ government te di te raan kɛ naath. Te raan kɛ naath rɔ ji̱ ciëndiɛn ti muɔckɛ jɛ support ɛ kɛn. A jɛ nhɔk kɛn kä mɔ mɛ ca ram kɛl puɔ̱nydɛ kɛ rɔ a kui̱n rɛy Jubɛ mi nan cɛ nɛn jɛn a ram kɛl mɛ thi jɔk mɛ muɔckɛ position ɛn te di. Ri mɔ position la duŋ kä kä can ŋä ni ji̱ thiiŋ bi te wanɔ. Mäni wee li̱w wee ha̱dɛ a tɛk. Nɔmɔ tɛn cin mi kam ni yɛn wee bia ɛn wee dhɔran ɛn leŋ wee thi̱n. Täämɛ Dɛŋ ka Padaŋ dee nöp mɛ derɛ gɔaa ni ɣöö dee nɛy mat kɛɛl. Kɛ ji̱ dhɔaar i̱ cualɛ Malakal. Nɛy ni tekä Malakal. La ga̱a̱c kɛ tëkdiɛn kiɛ ga̱a̱c kɛ rɔ̱diɛn. Derɛ gɔaa ni ɣöö dee nɛ ku ruac thi̱n dee nɛy la̱r kɛn ɣöö kɛn kɛ Nuäärä. Mä te riɛk mä ya la̱r Nuäärä jiäkɛ. Täämɛ rua̱l ëë ca la̱t rɛy White Army wa tɛkɛ ɣɔ̱k da̱ŋ diɔ̱k ti ya bä naŋ kɛn wanɛ mɛ rɛy Dɛŋ ka Padaŋ. Ci duɔ̱ɔ̱r ben cɛ tɛn cin mi di̱i̱t nööŋ rɛy rɛ̈ɛ̈kä Makal. Cɛ tɛn cin mi di̱i̱t nööŋ rɛy rɛ̈ɛ̈kä Makal täämɛ kɛn in kɔn tekä Makal pan. Kiɛ pan ɛ jɛ ca raan luc ca ɣɔaa yiëër ya bä ji̱ ci li̱w yiëër mi Nuäär. Kä täämɛ mi tɛk ram kɛl mi jäl kä rɔaadɛ yuɔ̱thkɛ jɛ kä ba duäc dua̱ckɛ. Mɛ tɛ nɛ rɛw kiɛ nɛ diɔ̱k ti jäl kä rɔɔdiɛn dua̱ckɛ kɛ kä Malakal rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Malakal ɛn täämɛ. Kä wa ɛn walɛ dee ɛ gat Nuäärä mɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r cärɛ mɛ yɛ liŋ ɛ mony mony duun ɣöö ka ɛ wulɛ thiec ɛ gɔaa mɛ tɛ ram mi cia cuäär thi̱n ɛ ɣöö ɛn do̱la̱r ca ka̱m raar. Wa ya do̱la̱r ɛ ya woc. Ɣöö yɛ liŋ ɛ bat. Ka yɛ kulɛ ŋa̱c duun ɣöö ciɛ duundä. A gat Nuäärä ca kuany kä bi Nuäärä li̱w rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Malakal. Kä tɛ thi̱n. Ɣän go̱o̱rä ɣöö dee ni ji̱ Malakal jiök kɔn diaal ala wä Nuäärä Malakal yɛ tekɛ tɛn cin kä Ja̱a̱ŋ Apadaaŋ. Tëë kɔn tëë kɛn ca ɣɔ̱kiɛn naŋ ɛ Nuäärä. Ko̱mɛ ji̱ Nuäär kä tɛmɛ ca la̱t ɛ Nuäärä kɛ Ja̱a̱ŋ. Ŋäcni jɛ ɣöö ti thi̱n. Cäŋ ɛ Ja̱ŋ mi määthdu wan rɔɔdu. Mäni mëë la̱t jɛ ŋuɔm ŋuɔm ɛ Ja̱ŋ kɛl ma yɛ liŋ ɛn wanɛ mɔn nɛmɛ jɛ kä mi nan yual ɛ Bulua̱a̱ ɣöö. Ɛ Nuäärä yɔ̱r ɛ Nuäärä diɛn talpon ɛ bɛ thiec ma mi tɛ Ja̱ŋ ma wanɔ dee bɛ nä kɛ ɣöö nɛnɛ dee col ɛ dämaarɛ ya nä ɛ Ja̱a̱ŋ. Gat ma kui̱ ŋɔa ma kui̱ kä ŋɔanɛ dee tɛn ɛ kui̱ jiök. Täämɛ wec ɛmɔ mi ci wee wi̱i̱li rɛydiɛn di̱t kä jiäk ɛ nɛy diaal ɛ kɔn te thi̱n in ka̱p wee ruacnɛ kua̱rä naŋ ɛ näk ɛ ɣän ni ɛ wanɛ ɛ ɣän wur jäŋä. Nuäärä run mëëdan ëë gak naath kɛ Ja̱a̱ŋ mëë ca wee dëk kä näk cuɛ te ko̱r mi di̱i̱t mi cu naath dhiɛl i̱ piny cuɔk ɛ näk ni wur mi yɔal ɛ kɔaar ruac gaa luaak thi̱n. Cuɛ wur mi yɔal ɛ lia̱a̱ diɛw duäc cu riɛm lo̱c ni culɛ. Kɛ ga̱ŋdiɛn kɛ wee cakɛ bi näk kɛ nɛy tëë te rɛy nath. Kä nɛy ci na gaak tɔ̱ kɛ malayin, malayin. Ti tɔ Nuäärä rɛy dhɔaar i̱ yɔal ɛ kuac ti jiɛn ti wä Ja̱a̱ŋ cukɛ duɔth mäni gɔalkiɛn cukɛ ria̱a̱r kɛn diaal ti ram ci ben jɔw. Kä thilɛ Ja̱ŋ mä te rɛy Nuäärä mä na̱kɛ. Näk Nuäärä rɔ̱diɛn kɛ rɔ. Nath wur mä yɔal ɛ dɛn do̱r rɛy ruɔ̱p kɔn ɛ wanɛ mɛn ji̱ ruɔ̱p kɔn ɛ cuɔ nyieny näk rɔ̱diɛn. Mä Ja̱ŋ. Kɔrɛ te Ja̱ŋdan di̱t ti a gɔ̱rä kä Nuäärä ta̱a̱ rɛydiɛn te ti pa̱nyɛ kä ca näk. Ɛ ɣöö naath ɛ duundun in tekɛ yɛ ɛ bia yɛ woc bia yɛ wel nɛy kɔ̱kiɛn. Jiäkɛ. Mi wel kɛ kɔn ɛ wur jäŋä mi nan ɛ duundiɛn mi tekɛ kɛ ciɛ duundan mi tekɛ kɔn. Kɔn ja̱a̱n diaal kɛn rɛydan kä rɛydiɛn ja̱a̱n ɛ jɛn ja̱a̱n ɛ yɔal ɛ tuut ɛ jiɛc ni kɛ ruɔ̱n ni ka ɣɔw ni ca ka gua̱n dɔk ni kɔn ni dieth. Mi tekɛ ja̱a̱ŋ ni kɔn i̱ cual i̱ ja̱a̱ŋ tuɔt. Thil ɣöö rat dädiɛn kä rɛy Nuäärä mɔ thuk duël Nuäärä diaal mi wee luuk kɛ wanɛ mi biɛ jiɛ tekɛ ja̱a̱ŋ mi mat mɛ ca luäŋ. Thil ram näkɛ. Kä ni kulɛ duɔth wä kɔ jɔw täämɛ ɛ jɛn ɣöö nɛɛnɛ kɔ ɛn Kuoth ɛn ɣöö den ɛ wec ɛmɔ ba kɔ dee kɔ mal jakä gɔaa kɛ pɛl. Ci Kuoth kɔn lo̱o̱k ɛ thok go̱o̱k käda mi ŋäc la̱t jiɛɛnɛ kɔn kɔn ɛ tin cuali Jinubin ciɛ kɔn yo̱o̱ kuec ni cɛy-tan kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ näk kɛ tetdɛ. Wec ɛmɔ cäŋ ɛ bi wä ni Nuäär biey ɔ ni ɛ wädɛ luäc ni ɛ cäŋ ɔ lapɛ te gat ɛ li̱w wee UNMISS lapɛ te ram ŋot kɛ UNMISS bä. Mi nɛy diaal wee wä raar. Wä ŋa̱c ɛmɔ kuɔm ni Nuäär ram mi wä mɛ ji̱ wä lɛr ba raan yan piny ciɛ yaŋ bi wee ba näk ba nɛn ɛ kɛn bi tha̱a̱ŋkiɛn diaal dual kɛ Jinubin. Makal ɛ tekɛ tension. Mi ci tuɔɔk ɛn macakɛl ëë ya bä tuɔɔk gat kɔn wanɛ mɔ mi ci te rual ëë ci rual kɛ White Army. Bia nɛy diaal te rɛy rɛm te ram mä tekä Makal bia jiök jɛn ɛ kɛ ma tuɔɔknä. Raan ci jäl kärɔadɛ. Cɔr rɔ gääy ŋa̱c rɔ la wä Nuäärä ɛn riɛk ɛ ca lär ɛn ɛ kur raar ɛ bɛ jiɛɛr ɛ yɛn ɛ rɔ tiaar ɛ tɔ. Guɛc ɛn riɛk ëë läth kɛ gat kɔn ëë te kɛɛl kɛ ji̱ mal pɛth wanɛ mɛ. Ci riɛk dɛ kɔn diaal jiɛɛm mänä kɔn ɛ tin cakɔ te thi̱n. Pek na kä ɣöö Jinubi. Ma i̱ ruɔth ŋɛŋ a bi wä guic kɛ nyin lual a luaak. Kä nɔmɔ ca dee bɛl ji̱ wi̱i̱ ba bɛl yɛn i̱ tin kɔn in wa̱rä mat peeri kä. Ji̱ wec thil kɛ la duɔ̱ɔ̱r riäŋ bakɔ ciɛŋ a jiäk bakɔ ciɛŋ a gɔaa thil kɔ mä diök kɔ guic ciɛ mä ca la̱t jiäk kɛ kɛn kɔ nyieth ni gaat kɔ ti ya̱r rɔ̱ mat pee mä ca go̱o̱r kɛ kɛn. Mɛ ji̱ Nuäär ŋäcni jɛn ɣöö mä cieŋ kä Malakal ji̱ na riɛk ɛn tätdi riɛk ciööni ku ci raan li̱w ca luɛŋ ca wi̱c ɛmɛŋ ca yuɔr yiëër. Wa kuany ni ɛ tuwaal wa kä ji̱ kɛɛni ni jɔɔc bä. Dam dam ni kɔn te kɛɛl kɛ ti ca cɔl i̱ di̱t ɛn tɔn cɛy kɛ piny tɔ rɛy dhɔaar in ca cɔl i̱ Gambɛlɛ. Cɛy kɛ kɛ jɛn jiɔam wa ɛmɛ lɛr kɛ kɛn ɛ bɛɛl nakɛ gat nakɛ nyal nakɛ wur nakɛ ŋu. Ɛ yie wä ŋɛɛny kɛ ba wä bar ɛ bolith ni. Yɛ mɛ is true dɛn ɛ yɛ kɛ bar. Ɛ jɛn in bapɛ tuun wä pal ɛ guic tuɔny. Lɛ rɛydun lɛ alɛ guic ɛ Nuäärä wɛ adi. Kä gat kɔn can kɔn naŋ gueth mi tëëdi. Gat kɔn i̱ tëëdiɛn yɛ te riɛm ni mi ya kɔn nä kɛ 2013 ɛ ɣöö jäl kɛ kath kath rɛydan ci lia̱a̱dan bi cuɔ̱th. Wɛ kɔn go̱n duɔ̱ɔ̱r ɛ car. Mɛ bɛ nyuuth ni jɛ kɔn ɛ ɣöö ram ɛ puɔ̱ny ciɛn ram ɛ bimɛ. Ɛ puɔ̱ny ciɛn. Nyuuth ɛ jɛ kɔn adil lakin canɛ läth lätdä. Ɛ ɣöö ram mɛ tɛkɛ tet mɛ di̱i̱t kä ɣöö banɛ li̱w kɔn Nuäärä nyuuth ɛ jɛ kɔn ni ɛn benädɛ ni ɛn ɛ kuany ɛ ka̱a̱th da̱a̱r rɛw diɔ̱k ɔ bi riɛm lo̱ny. Thil jɔk yɛn thil a puɔth thil kɛ mal thil ɛmɛ tɛkɛ kɛ kɛn diaal. Mi wanɛ wä te ni kɛ ɛn ta̱a̱mɛ nɛɛnɛ ni kɔnɛ. Kä Jinub Thudan thok duël an kɔn ɛn yual ɛn Nuäärä mi wiaa wä la diɔ̱k cia ŋuan ɛŋun dee ŋäc cia wä tet ɛ kɛl. Wä kulɛ wee tet kuɔth tet kuɔth wanidiɛn. Täämɛ Nuäärä jɛn gua̱a̱rdiɛn ëëdan. Nuäärä mi wee guiy ɛn tet pa̱ny ɛro̱ŋ ni ɛn tet ɛ kɛl. Ɛ jɛn in bapɛ nööp ni yɛn ɔ, ci nyin kä tin la̱t ɛ yɛ cikɛ thuɔ̱k. Ji̱ ram ma kɛl ɔ ci ɛ nhɔk ɛ ɣöö bi ben guël ɔ. Bi min ci nhɔk bi ɛ bɛ la̱r. Cɛ däk la nyɔ kɛ jäni ci cɔl kä kɛn ɛ ben. Ci cɔl kä ki̱n yɛ käp ɛn pek. Nyɔ kɛ jäni. So ji̱n ci nyɔ ciur kä li̱th ɔ ci jek kä li̱th ci nyɔ ciur. Käpɛ. Lo̱o̱ ɣöö bi ben guɛy ɣän jiäk ca bakɛ du. Ca bakɛ du jiäk ɣän. Ɛn täämɛ ci cɔl kä rɛw kä jɛ kään kän ki̱n bɛ rɛy ci nööŋ kä li̱th. Kä la bi̱i̱ la wiɛ kä ji̱ nɛ anɛ cop kä ji̱ yäk ɛn täämɛ jɛn a kɛɛl kɛ ji̱ kä ŋot dɛ ci ji̱ nööŋ. Min luni ɣöö jɛn inan in ba bɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn yɛ kɛ ka̱th da̱a̱n diɔ̱k tëë yi tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Ɛn ɣöö gaat kɔn tin jäl täämɛ rɛydan. Nhɔkɛ ni kɔn kɛ no̱ŋ ri ti ŋuan bɛ gɔaa ɛn ɣöö mi canɛ kɛ nɛn bɛɛkɛ. Ɛn kuël ɛ thil lua̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ power mi dee jiön kɛ yɛ kɛ ci bäk. Kɛ ɣöö situation cia nhɔk nɔ jɛn ɣöö bikɛ ben ɔ ɛn jɛn ɛ lui̱k ni na pan nɛy tin da̱ŋ ruac kä Facebook. Kɛ ɣöö kɔn thil kɔn cɔy ɛ kɔn nen ti la luäŋ ni kɛ ɣöö karɛ jɛn ama bi rɛydun. Mi wa yɛ ɣöö lo̱o̱k kɛn mɛ ca guiyɛ kɛn ciɛ bi guiɛ kɛ jɛ mɔ. Ŋäcɛ ni kɛn ciɛ mɛ ban lɛ ruac thi̱n. Ciɛ kɛ ɣän ba bä ruac kɛ jɔkɛ kɛ tin cä nɛn ci tuɔɔk ɣän wanɔ te ti pa̱ny. Duŋ pek ɣöö cia yɛ lor yia duth yɛn diaal te ŋa̱a̱n thi̱n ciɛ mɛ go̱r ɣän ɛmɔ. Jɛ te mal. Kuoth Nhial a puth yɛ. Nuäärä. Malɛ mi gɔaa.